Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ulfa Priana dari kampus Poltekkes Kemenkes Makassar. Di sini saya akan melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Adapun alat yang digunakan, yang pertama yaitu handuk, kedua perlak, yang ketiga handscoon, yang keempat pot sputum. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Ulfa Priana, mahasiswa Poltekkes Makassar. Di sini saya akan mengajarkan Ibu cara teknik napas dalam dan batuk efektif. Ibu, caranya yaitu yang pertama, tarik napas dan keluarkan melalui mulut. Dan tarik napas lagi dan keluarkan dari mulut. Dan yang ketiga yaitu keluarkan batuknya. Bu, apakah Ibu bersedia? Ya, sus. Baiklah, saya siapkan alat tambahannya dulu ya, Bu. Iya. Bisa duduk, Bu? Iya, sus. Saya bantu. Saya pasang handuknya dulu ya, Bu. Sudah, Bu, kita mulai ya, Bu. Iya, sus. Nah, Ibu tarik napas, buangkan dari mulut. Tarik napas, keluarkan dari mulut. Tarik napas dan keluarkan. Baik. Ya, Bu, saya buka dulu handuknya. Bagaimana perasaan tak, Ibu? Agak nyaman nih, sus. Alhamdulillah. Semoga Ibu cepat sembuh ya. Ya, sus. Baiklah, Bu, saya kembali ke ruangan station. Kalau ada butuh bantuan, bantu saja ya, Bu. Ya, sus. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.